Salka korbuk tei dokhin korbugo tongnai mokolnugya yakung hamyani bagui chukjagya ongui tongnai rokno thangai chubachu yafalaikha korbuk Tripura mothani Shenkara rok je mansak mairung dal alu rok riwi chubachu yafalaikha borok chubathani tongo korbuk Tripura motha block ni president Hiranmoy Tripura korbuk TTAADC school ni committee ni president Vipul Debborma tongo Shenkara Mohari Debborma Dhananjay Tripura district member Jobraj Tripura no khobui juda juda adongrok osalo khungnui chiba nukhungo thangai chubalaikha borok Pila sini media na hambai sung tini korbuk sat division dayo kaisa sini ponche ni bungha salka korbuni para kaisa ni bumung kalirai para iro joto noitong sini Tripura sani nugrok beranok aro sonni nok tabo bintu senegeri sini Tripura sani iro tin nok khini tin sini ya yang para de sini Maharaja samne beser basar bising ro thanginai di hinai sini Maharaja onek bising to Maharaja to hamaya sung tini harek jaga de sini leader rok joto jaga bising habainai chung chaitoi nai tongo onek sini Tripura sa gorib kabangma tabuk sung nai di onek bo mai maser sum matong tabuk pinto se mai maser matong bo boni jaga kri nukthai kri lama kri sung iro beser phai sung tini phai bono sini Maharaja ni adesh bai sung tini ro bono masaya maniya ni khanagai sung tini personal babe sung phai nai bono subachoro phai sung tini cha nok je tine mairong bakjamani motama Tripura mothani phanne hoite de na patine hoite de na tama norongni pokhene hoite nok tine mairong bakjamani kiso sai khanar gade hambai akis khomane barikhe hamha sung sini leaders sini korbuk sat division ni je leaders tongnai rok sung jotoni sung je mansa jono kisa kai khaglaiयै sung Maharaja ni daibo lakhoya sung MLA ni daibo laiya mantri ni daibo laiya sung je sini ro korbuk ni je senior leader rok tongmani joto warrior sorok Maharaja ni warrior sono sung khoksa khongnai khagai sung je collection mamani sung bono mairong thok dal pias alu rok sung je mansa jora sung bono phai subachoro roi phai acha tini nok je mairong bakjamani koi paribar rokno tini bakha sung tini sung para de je gorib poribar besi chugya rok bongni sung phaiयै para phai sung tinta chaita para de sung bakha je gorib sono nainai sung bagerogo sung bongno takriban sini 15 families sung bono bagi raha sung tini hambai sung tini korbuk sat division no kaisa dokhin korbuk sung poilano salka korbuk bakha hingke tabu dokhin korbuk bini pore sung poschim korbuk bangnai hingke sung tini oro dokhin korbuni kaisa kami sorpakolni aro sung tini kaisa sung sini chukjaya nukhum aro borkino ne sana nune onek postongoi tongo sung tini Tripura mothana hoite khaiयै sung bono kaisa chubachorne phaika joro phai manja phaika sini oro dokhin korbuni chairman borong ganang Raicharan Tripura tai phai manja phaika sini korbuk school LSC committee ni chairman borong ganang Vipul Debborma tai members Mohari Debborma tai members sini Dhanaranjan Tripura tai phaimaja phaija sini vice chairman Jiten Riyang tai phaimaja phaija sini leaders borongana Mustan Debborma tai koma sini leader tongoro sini je Maharaja sama bai sung joto khamsa khai tongo sung je masaya mani ya sung joto sini wari so sini oro message sokpa khai ke sung o para thangai sung je mansa jara sung suba chokhai khai bobagra ailok sung Tripura motha ailok sung